Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas hmo thiab tshua tam sim no, zoo siab kawg yuav txav los nrog peb tham txog ntau yam ntau tsav kev nyuaj siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no peb ua neej nyob pib rau lub ntiaj teb uas yuav kawg lawm, tab tom muaj kab mob kev kis, tab tom muaj tej niag kev nyuaj siab ntxhov plawv nyob rau lub ntiaj teb no cov phooj ywg sawv daws. Nyuaj siab txaus thiab tsis xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb pom txog hais tias cas lub niag ntiaj teb no yuav ua rau peb txhawj thiab ntshai kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Nej xav li cas thiab? Thaum peb los nyob rau lub ntiaj teb no ces twb tsis tau luag ua neej nyob rau lub ntiaj teb no lawm, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyuaj siab txaus tu siab txaus nyuaj siab nyob rau lub ntiaj teb no. Peb muab xav los txog yuav ua li cas thiaj li kaj siab nyob rau lub ntiaj teb no, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb yug los nyob rau lub ntiaj teb no ces yuav nyob tsis ntev, yuav ploj yuav dua rau lub ntiaj teb no. Vim tam sim no peb nyob rau qib uas lub ntiaj teb no tab tom muaj tsov rog, tab tom muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv rau lub ntiaj teb no. Xws li zoo li tam sim no peb pom txog hais tias tej kab mob kev kis los niaj hnub tuaj thiab niaj hnub ua rau yus txhawj thiab ntshai kawg nkaus li rau lub ntiaj teb no. Ho cov phooj ywg, peb ua neej nyob nej puas nyuaj siab txaus ib yam li kuv nyuaj siab thiab? Kuv muab xav los txog tu siab, nyuaj siab tsis tau luag ua neej nyob thiab tsis pom qab yuav piav yuav tham, yuav qhia rau leej twg ntxiv rau lub ntiaj teb no lawm. Vim peb xav hais tias cas niaj hnub nim no nyob nyob es cia li tshwm sim ntau yam ntau tsav, xws li tej niag kab mob kev kis, tej niag kev mob kev nkeeg uas tuaj kis rau peb. Nej puas paub hais tias tej kab mob corona es tab tom tshwm sim ua rau peb nyuaj siab txaus ntshai txaus tu siab kawg nyob rau lub ntiaj teb no mas twb yog vim tej niag kev tsov rog, tej niag kev nyuaj siab ntxhov plawv, tej niag kev tshwm sim ntau yam ntau tsav tuaj thiab es thiaj li muaj tej no tuaj. Vim lub ntiaj teb no nyob tsis khov lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub ntiaj teb no laus laus lawm ces peb xav ua neej nyob ntev los ntshe peb yuav tsis muaj txoj hmoo txoj sia nyob ntev rau lub ntiaj teb no. Ces kuv thiaj xav hais tias xav los nrog peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb sib tham txog txoj kev noj qab nyob zoo, hais txog txoj kev tu siab kev nyuaj siab nyob rau lub ntiaj teb no. Ces cov phooj ywg, peb pom txog lub ntiaj teb no muaj ntau qhov xov xwm ua rau yus txhawj thiab ntshai, ua rau yus tu siab thiab tsis tau luag nyob rau lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Vim rau qhov hais tias kev tsov rog los tab tom yuav muaj tuaj thiab kab mob kev kis los tab tom tshwm sim nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm ces ua rau yus txhawj thiab ntshai thiab nyuaj siab kawg tsis xav ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Tej zaum yus yuav xav hais tias, ab, ua neej nyob kheev lam tuag tau ces kuv yuav tuag mus, tsis xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb no lawm las as phooj ywg sawv daws. Vim rau qhov tias lub ntiaj teb no yeej zoo li no rau peb tsoom Hmoob, rau peb haiv tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Tsis hais koj tsis hais kuv, peb yog Hmoob, tsis hais lwm haiv neeg tib neeg los yuav muaj kev txhawj kev ntshai, yuav muaj kev tu tu siab, yuav muaj kev los kua muag kawg nkaus rau lub ntiaj teb no tiag tiag li os ib tsoom Hmoob. Qhov uas kuv tawm tuaj nrog peb tham lus no ces yog qhov uas nyuaj siab txaus tu siab txaus los kua muag lawm ces kuv thiaj li tuaj nrog peb sib tham hais txog tej kev nyuaj siab ntxhov plawv nyob rau lub ntiaj teb no. Es cas peb ho yuav los kua muag, yuav nyuaj siab, yuav txaus tu siab, yuav ua rau peb muaj kev tshwm sim ntau yam ntau tsav. Tam sim no ces peb pom txog tej niag kab mob kev kis tab tom kis ntau lub teb chaws nyob rau tej Suav teb, Suav teb mus rau ntau lub teb chaws xws li teb chaws Amelikas, teb chaws Nyab Laj, ntau lub teb chaws tshwm sim muaj mob muaj nkeeg kab mob kev kis rau lub ntiaj teb no lawm. Muaj ntau tsab xov xwm niaj hnub tawm hais txog hais tias kab mob kev kis kis npaum li no tuaj thiab tej niag phooj ywg lossis tej uas txheeb ze los lawv twb kis thiab twb raug mob raug nkeeg lawm. Yog li no nyob rau sab Amelikas teb los muaj cov kab mob kev kis uas ua rau lawv tab tom muaj mob muaj kev kis tuaj thiab txhawj thiab ntshai kawg nkaus li. Cov uas kho zoo los kho zoo kawg lawm thiab cov uas tsis zoo los kuj muaj thiab. Ces yus xav hais tias nyob lub ntiaj teb no tsis tau luag ua neej nyob, twb tsis tau luag ua neej nyob los tseem tab tom muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv xws li lub ntiaj teb no tseem yuav muaj tsov muaj rog, tseem yuav muaj ntau yam kev tshwm sim nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab. Ces ua rau yus txhawj thiab ntshai kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Nej puas nyuaj siab ib yam li kuv nyuaj siab thiab? Vim rau qhov twb tsis tau luag ua neej nyob rau lub ntiaj teb no lawm, xyov yus puas yuav muaj hmoo, puas yuav muaj txoj sia nyob ntev, puas yuav muaj txoj hmoo nrog luag ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Yus xav hais tias xyov yus yuav tuag ua ntej los yog yus tus niam tsev yuav tuag ua ntej, los yog yus tej me tub me nyuam yuav tuag ua ntej, lossis yus yuav tuag ua ntej yuav tseg yus tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag cia nyob rau lub ntiaj teb no. Xav txog qhov no mas tseem txhawj kawg thiab li, tsis paub yuav ua li cas kiag li thiab. Cov phooj ywg, nyob lub ntiaj teb no yeej zoo li no, nyob lub ntiaj teb no yeej los los kua muag, nyob lub ntiaj teb no ces yeej raug rhuav, raug tu siab. Vim peb pom txog lub ntiaj teb no ces nws xws li uas peb pom na, lub ntiaj teb no yeej muaj txoj kev laus laus lawm. Raws li Vajtswv txoj lus lossis Vajtswv tej lus uas cawm neeg ntiaj teb txoj sia tau qhia tseg rau peb neeg ntiaj teb hais tias lub ntiaj teb no Vajtswv tsim lossis yeej muaj tib neeg tsim lossis Vajtswv tus uas tsim ntuj tsim teb, nws tsim tau ntev txhiab niaj pua xyoo los nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Ces yog li ntawd peb thiaj li xav hais tias lub ntiaj teb no nyob tsis ntev. Lub ntiaj teb no qub thiab laus kawg nkaus li lawm, ua rau yus muaj kev txhawj, ua rau yus muaj kev nyuaj siab tuaj thiab laus zuj zus, ploj thiab tuag zuj zus rau lub ntiaj teb no, ces ua rau yus tag kev cia siab tuaj thiab las as. Cov phooj ywg, cov laus los laus niaj hnub laus zuj zus, cov me nyuam los hlob zuj zus thiab cov hluas los laus zuj zus tuaj lawm, tsis zoo nraug tuaj lawm thiab, tsis muaj txoj kev zoo nkauj zoo nraug nyob rau lub ntiaj teb no. Tej zaum yus twb tsis xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb no mus lawm los muaj thiab. Tab sis txawm li cas los xij peem, lub ntiaj teb no yeej zoo li no. Peb mus saib hauv Vajtswv tej lus uas cawm neeg ntiaj teb txoj sia yeej qhia tseeb hais tias lub ntiaj teb no nyob tsis ntev, lub ntiaj teb no los nyob ua qhua ib vuag dhau plaws rau lub ntiaj teb xwb. Txawm koj yuav zoo nkauj zoo nraug, yuav muaj nyiaj muaj kub los ib pliag tib ntsais muag xwb, yog koj txoj sia tu lawm, thaum ntawd puas muaj nuj nqis rau koj? Yeej tsis muaj nuj nqis rau koj rau kuv tiag. Yog peb muab xav txog hais txog tej niag kev tshwm sim kab mob kev kis ntawd yuav ua rau peb tsis xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Tej zaum muaj qee tug lawv ho twb tuag, twb mus noj yeeb noj tshuaj tuag lawm los muaj thiab. Tej tug los twb tsis xav tuag thiab, tseem xav xav ua neej nyob rau lub ntiaj teb no los vim tseem muaj tej niag kev tshwm sim tab tom tuaj ua rau yus qaug zog, tag kev cia siab nyob rau lub ntiaj teb no cov phooj ywg sawv daws. Yog li no kuv thiaj xav qhia rau koj hais tias peb yuav ua li cas thiaj nrhiav tau ib txoj kev uas kaj siab nyob rau lub ntiaj teb no. Kuv kawg kev lawm thiab las, kawg tu siab lawm thiab las phooj ywg, kawg nyuaj siab lawm thiab, rau qhov lub ntiaj teb no muaj tsov rog thiab ne. Koj xav hais tias lub ntiaj teb no muaj ib txoj kev cawm dim nyob qhov twg? Tsis muaj li os phooj ywg sawv daws. Lub ntiaj teb no tsis muaj ib txoj kev cawm dim nyob rau lub teb chaws twg, lub ntiaj teb twg. Tsis muaj kev cawm dim nyob rau koj, rau kuv, rau peb sawv daws rau lub ntiaj teb lawm. Koj txawm yuav tsiv mus txog qab ntuj kawg mus rau lub teb chaws twg, lub teb chaws nplua nuj, lub teb chaws txom nyem los vim tej no kev nyuaj siab yuav raws yus qhov ntawd xwb. Koj mus nyob lub teb chaws tshiab los lub teb chaws tshiab yuav muaj mob muaj nkeeg tuaj thiab. Koj mus nyob rau lub teb chaws txom nyem thiab tau zoo los vim kab mob kev kis yuav tuaj rau koj thiab yuav ua rau koj txhawj thiab ntshai. Koj mus txog lub teb chaws nplua nuj, lub teb chaws pluag los vim kev tsov rog yuav tshwm sim rau koj thiab ne. Yuav xav li cas tsis paub yuav tham thiab yuav piav, vim rau qhov peb nyob qib rau lub sij hawm yuav kawg no ces kev tsov rog tab tom muaj thiab ua rau yus tag kev cia siab nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Tshuav ib txoj kev uas peb tseem tab tom yuav ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no xwb. Yog hais tias koj los ntseeg Vajtswv ne, koj ho zoo li cas thiab? Thaum peb ua neej nyob peb ntseeg Vajtswv ces peb tuag mus peb txoj sia yuav mus nrog Vajtswv nyob. Peb yuav muaj txoj sia txoj pa nyob ntev rau Vajtswv lub teb chaws. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia hais tias peb ua neej nyob peb los ntseeg Vajtswv lawm, txawm yog peb tuag mus los peb yuav sawv tau hauv qhov tuag rov qab los thiab. Peb yuav muaj lub cev tshiab yuav plhis dua tshiab lawm. Thaum peb plhis dua tshiab lawm peb yuav mus nrog Vajtswv nyob xwb. Nyob lub ntiaj teb no txawm yuav zoo nkauj zoo nraug los yeej yuav txawj ploj txawj tuag, yuav txawj nyuaj siab, txawj laus, txawj tso lub ntiaj teb no tseg. Cov phooj ywg, tu siab kawg li. Peb pom txog cov uas ntseeg Vajtswv seb puas yuav muaj ib txoj kev cawm dim rau peb lub neej Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no lawm xwb. Tiam sis mas nyuaj siab kawg li os. Los ntseeg Vajtswv cov uas raug kev tsim txom los muaj thiab. Los ntseeg Vajtswv es tsis yog yuav tau zoo, ntseeg Vajtswv muaj kev nyuaj siab kawg nkaus li rau lub ntiaj teb no thiab. Tab sis xij peem txav los kuv los peb sib tham txog ntau yam ntau tsav kev ua neej nyob tshwm sim rau lub ntiaj teb no. Vim lub ntiaj teb no yeej zoo li no, txawm koj los ntseeg Vajtswv los yuav muaj kev nyuaj siab, yuav muaj kev los kua muag thiab. Tiam sis txhob tu siab, raug luag ntxub raug luag thuam los tsuas yog ib ntus thiab, tsuas yog nyob rau lub ntiaj teb no xwb. Thaum koj thiab kuv peb mus nrog Vajtswv nyob lawm ces thaum ntawd tsis muaj leej twg thuam koj, tsis muaj leej twg ntxub koj, tsis muaj leej twg yuav ua li cas tau rau koj lawm cov phooj ywg. Nyob lub ntiaj teb no nyuaj siab txaus, txav los peb nrog Vajtswv tham, nrog Vajtswv qhia txog Vajtswv lub teb chaws rau peb tsoom Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no. Lub ntiaj teb no yeej los kua muag tiag tiag li. Yog thaum peb tuag mus peb ntseeg Vajtswv es peb mus nrog Vajtswv nyob lawm, Vajtswv mam so peb lub kua muag xwb las. Thaum ntawd yuav tsis muaj kev tu siab, yuav tsis muaj kev sib ncaim, yuav tsis muaj kev tu siab, yuav tsis muaj kev mob kis li lub ntiaj teb no lawm. Vim lub ntiaj teb no niaj hnub muaj mob muaj kis na. Vim lub ntiaj teb no tsim tau ntev los txhiab niaj pua xyoo nyob rau lub ntiaj teb no lawm, ntau niaj ntau pua txhiab xyoo rau lub ntiaj teb no ces yus thiaj li los kua muag, thiaj li muaj kab mob kev kis. Ntev kawg nkaus lawm thiaj li muaj tej niag kev tshwm sim sib ntaus sib tua nyob rau lub ntiaj teb no tiag tiag li cov phooj ywg. Txhob tu siab mog. Txawm li cas los xij peem, lub ntiaj teb no yeej zoo li no xwb. Kuv cov phooj ywg, thaum peb tag kev cia siab lawm ces yeej tsis muaj leej twg los cawm los hlub tau rau peb lub neej Hmoob nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Txawm koj yuav yog lwm haiv tib neeg los kev nyuaj siab yuav raug rau koj. Kuv pom txog hais tias peb Hmoob cov tsis tau ntseeg Vajtswv ces lawv xav li no, lawv hais tias yus los ua neej pluag nyob rau lub ntiaj teb no ces pluag kawg nkaus, lwm zaug ces yuav tsis tshwm sim los ua Hmoob lawm no na yom. Yog koj xav hais tias yus los ua Hmoob txom nyem nyob pem tej toj roob hauv pes nyuaj siab txaus, tsis xav los ua Hmoob lawm, lwm hnub yog koj tuag mus, koj rov qab thawj thiab los ces koj yuav los ua lwm haiv neeg no na. Yuav los ua lwm haiv neeg, ua mab ua suav xwb, txhob los ua Hmoob lawm. Ua Hmoob mas txom nyem kawg li thiab. Peb Hmoob mas xav ruam kawg nkaus li. Lub ntiaj teb no tsis muaj lwm tiam rau peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no xwb, tsuas yog tiam no xwb. Koj xav txog ces tsuas yog tiam no xwb, tsis muaj lwm tiam lawm. Rau qhov uas cov tsis tau ntseeg Vajtswv mas lawv hais li ntawd. Tab sis uas no yog peb los ntseeg Vajtswv ces peb tuag mus, peb yuav mus nrog Vajtswv nyob, peb lub cev yuav plhis dua tshiab. Thaum ntawd txhais tau hais tias koj yuav muaj lub neej tshiab, koj yuav muaj lub cev tshiab. Thaum ntawd txhais tau hais tias koj yuav muaj lwm tiam rau koj ua neej. Tiam sis los nyob lub ntiaj teb no txhais tau tias lub ntiaj teb no xwb yeej tsis muaj lwm tiam lawm na. Lub ntiaj teb no Vajtswv tsim los nyob ua qhua ib pliag ib ntus xwb yuav raug tso tseg. Lub ntiaj teb no yeej nyob tsis ntev lawm, yeej tsis muaj lwm tiam rau koj rau kuv peb sawv daws os cov phooj ywg. Kuv cov phooj ywg uas nej nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau sab Nplog teb, Thaib teb, Suav teb, Amelikas teb, tsuas yog peb ntseeg Vajtswv xwb. Yog peb tsis ntseeg Vajtswv ces peb tag kev cia siab lawm lauj. Tsis ntseeg Vajtswv ces yuav muaj kev nyuaj siab tuaj, kev tsov rog tuaj, kev tshwm sim tuaj, los yus yuav nyuaj siab nrog tej ntawd. Txawm li cas los xij peem, txawm yog peb cov ntseeg Vajtswv los tej zaum tus nyuaj siab yeej nyuaj siab txaus thiab. Tab sis yeej muaj Vajtswv lub teb chaws cog tseg hais tias yog koj los ntseeg Vajtswv ces thaum ntawd mam muaj lub teb chaws rau koj. Tab sis tsis tau txhais hais tias lub teb chaws ntawd yuav nyob tam sim no rau koj thiab tam sim no koj yuav mus nyob tau. Lub teb chaws no ntev rau koj kawg nkaus li. Yog koj txoj sia tu hnub twg, koj lub cev plhis dua tshiab lawm, koj mam li mus nrog Vajtswv nyob. Thaum ntawd koj yuav muaj lub cev tshiab luag ntxhi, tsis zoo li tam sim no peb nyob rau lub ntiaj teb no na. Cov phooj ywg sawv daws, peb mus saib hauv phau Vajluskub nws qhia meej tshaj plaws rau peb na. Tab sis hnub no kuv tsuas yog muab Vajtswv txoj lus los tham me ntsis li, me ntsis me me no rau peb xwb. Kuv yuav tsis qhia meej meej rau peb hais tias Vajtswv lub teb chaws zoo li cas rau koj rau kuv peb sawv daws. Tab sis kuv tsuas los tham txog peb tej niag kab mob kev nyuaj siab ntxhov plawv rau lub ntiaj teb no, kev nyuaj siab kev los kua muag rau lub ntiaj teb no xwb. Rau qhov tias peb yuav ua li cas khiav no yom, peb yuav ua cas thiaj dim tau peb tej kev ntxhov siab nyob rau lub ntiaj teb no. Rau qhov nyob lub ntiaj teb no ces ua no thiab na, laus zuj zus laus zuj zus yus twb tsis xav ua neej nyob lawm. Cov hluas los lawv laus zuj zus tuaj thiab, tej tus uas lawv tseem xav ua neej nyob los tej zaum twb nyob tsis ntev rau lub ntiaj teb no thiab ces yus ua li peb Hmoob hais twb tsis paub ua neej nyob lawm, tsis tau luag ua neej nyob lawm. Nej xav li cas? Lub ntiaj teb no yog hais tias lub teb chaws Suav na, lub teb chaws Suav thiab lub teb chaws Amelikas yog cov teb chaws no, ob peb lub teb chaws no yog lawv tseem nyob khov kho thiab, yog tsis muaj kev sib ntaus sib tua, tsis muaj tej kev sib ntxub sib ntaus sib tua rau lub ntiaj teb no mas, kuv qhia tseeb rau peb na, peb tseem muaj txoj hmoo yuav mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj khwv noj khwv haus rau hauv lub ntiaj teb no. Tab sis dab tsi thiab, ib qho tseem ceeb kawg yog hais tias lub teb chaws Amelikas nrog rau lub ntiaj teb no ob peb lub teb chaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no ua tsov rog nrog lub teb chaws Suav lawm ces txhais tau hais tias kev lag luam yuav tu nyob rau lub ntiaj teb no. Tej kev lag luam nyob rau saum huab saum cua, nyob rau hauv tej xov tooj txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no yuav ua rau peb tsis muaj kev khwv nyiaj nyob rau lub ntiaj teb no lawm na cov phooj ywg. Tej kev khwv nyiaj los yuav tag kev cia siab, tsis muaj kev khwv nyiaj lawm, thaum ntawd koj yuav tu siab kawg. Lub neej yuav los kua muag yuav txaus tu siab, haj yam yuav nyuaj siab, haj yam yuav tsis xav ua neej nyob ntxiv rau lub ntiaj teb lawm. Vim rau qhov peb pom txog lub ntiaj teb no yuav tshwm sim ntau yam ntau tsav. Tiam sis tam sim no yog hais tias lub ntiaj teb no nws nyob khov kho, peb haj yam yuav zoo siab ntxiv, haj yam yuav nrhiav tau nyiaj tau txiaj, tau kev lag luam los rau peb lub neej Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no los rau peb tsev neeg Hmoob, rau peb haiv tib neeg txhua haiv tib neeg los khwv noj khwv haus nyob rau lub ntiaj teb no. Txoj kev tseem khwv tau noj tau haus, tseem khwv tau nyiaj tau txiaj tseem tshuav yog lub teb chaws Amelikas tseem nyob khov kho xwb. Yog lub teb chaws Amelikas yog lub uas kav lub ntiaj teb no, ces yog lub uas tau raug puas tsuaj zuj zus, ces peb Hmoob thiab peb txhua haiv neeg yuav tsis pom qab khwv nyiaj nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Yuav raug tu siab lawm, yuav raug nyuaj siab kawg nkaus li na. Qhov no tseeb tiag tiag li kuv cov phooj ywg, raug los kua muag tiag tiag li. Yog li ntawd hnub no kuv los nrog nej tham thiab los xaus li no xwb. Lwm niaj lwm zaus muaj dab tsi thiab kuv yuav los nrog peb tham txog peb tej kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab kuv yuav los tham ntau yam ntau tsav kev tshwm sim nyob rau lub ntiaj teb no zoo li cas los sis hais tias muaj tej yam kev xov xwm dab tsi kuv mam los tham pub rau peb sawv daws mloog thiab sawv daws paub mus ntxiv. Ua tsaug ntau, hnub no kuv yog Tub Vam Yaj los yog Vam Yaj nyob rau sab Nyab Laj teb. Ua tsaug ntau, peb sib ntsib li no xwb cov phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab tias peb yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab tam sim no yog lub ntiaj teb tsis tau kawg, peb tseem yuav muaj txoj hmoo los sib pom thiab peb tseem yuav muaj txoj hmoo los nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los ua phooj ua ywg sib tua tes rau lub ntiaj teb no na. Txhob tag kev cia siab, cov nkauj cov muam, cov phooj cov ywg, ib tsoom tub hluas ntxhais hluas thiab peb cov niam cov txiv uas nej nyob rau txhua lub teb chaws, txhob tag kev cia siab nyob rau lub ntiaj teb no. Tej lub teb chaws xws li teb chaws Amelikas, nej cov ua niam ua txiv nyob rau nej lub teb chaws ko los txhob tu tu siab thiab. Txawm hais tias muaj lub teb chaws Suav yuav ua tsov ua rog nrog nej lub teb chaws los txhob tu tu siab. Tseem muaj lub ntuj tuav thiab. Yog hais tias tej zaum peb nyob rau lub ntiaj teb no yuav tsis pom lub ntuj yuav tsis pom zoo kom peb lub teb chaws yuav puas tsuaj thiab ces tej zaum yuav tsis puas tsuaj thiab. Tab sis mas ceev faj peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no xwb, tsis paub hnub twg hmo twg peb lub neej yuav zoo li cas mog cov phooj ywg. Ces kuv los ntsib nej no xwb, ua tsaug ntau sawv daws nyob zoo nawb. Sib ntsib dua phooj ywg sawv daws, ua tsaug nawb.